Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, rov qab los ntsib nej dua thiab. Yog li ntawd uas dab ki no no ces kuv yuav los qhia peb tso camera yom, los yog tso koob thaij ua ntej peb yuav ua ib daim movie los yog daim nam no peb yuav tsum tau paub siv lub cov koob no tso yom. Es thiaj li ho ua tau zoo saib thiab nws ua neeg saib tsis dhuav na yom. Xws li peb pom lawv ua lawv thaij ib qho tawm ib qho tawm ib qho no xwb yom. Ces yog li ntawd dab ki no kuv yuav los qhia peb tso koob li ntawd na. Ces ua ntej no peb rov qab mus rau lub program no dua yom, icon 7 no yom. Ces yog li ntawd peb nkag los rau, ces rov qab mus muab daim av thiab tus tib neeg yom. Ces peb rov qab los rau ntawm content no, ces los rau ntawm daim tsob ntoo no yom, ces los rau ntawm uas trailer, los rau image no yom, ces rov qab los pawj li no dua. Ok, tam sim no laib li no lawm yom, ces peb uas tau rub muab neeg los li no yom, peb kho saib peb nyiam li cas. Xws li kuv yuav li no yom. Li no yom. Ces peb yuav muab neeg los, peb rov qab mus qhov no dua yom. Ces kuv rov qab los muab tus no dua. Yog tias peb tsis nkag siab hais txog qhov tso camera no no ces peb yuav ua tsis laib peb cov nam los cov video na yom. Yog li ntawd peb yuav tau saib tau ua kom nkag siab kom laib qhov no kom zoo zoo tso na yom. Xws li kuv yuav li no yom. Ces ua ntej no peb yuav tau muab tus feedback no yom, txoj kab uas peb yuav ua nws raws mus kev, es peb yuav thaij yom, peb yuav thaij nws mus kev los yog hais lus yom. Tiam sis mas nyob rau daim clip no ces kuv los ua peb tso koob thaij ua ntej na yom. Ces peb los rau qhov no dua. Tim no yom. Li no. Ces peb los clip no yom, xws li daim clip tag los kuv twb qhia hais txog uas peb siv li no lawm. Ces cov clip no ces ib yam nkaus li qub xwb na yom. Hais txog cov clip no thiab tom lub uas tshe la tawj thiab lub no ces siv ib yam nkaus. Ces peb los khi khuam, ces peb los rau ntawm qhov pad no yom. Ces peb los rau pad, ces los tiv rau lub no. Li no yom. Ces thib no peb uas muab motion los tso ua ntej los laib na yom. Tiam sis uas peb yuav ua no ces kuv pais muab ib co ntoo coj los tso ua ntej yom, tso kom khw, kom zoo nkauj los kom khw no na. Ces peb los rau ntawm no yom, los rau ntawm no, los rau ntawm tree no yom. Custom no, cov no yog peb cov na yom, yog peb tsis yuav peb cov los peb muab lawv cov los yeej tau. Xws li kuv tsob ntoo no yom, muab cov ntoo no. Peb cia li los tiv tim no xwb yom, ces peb los cog tsuag tsuag no rau. Peb tua ces peb rov qab los nyem no xwb yom. Ces kuv yuav los muab ib tsob ntoo no rau thiab yom. Tsob ntoo tso rau ntawm no. Rau cov paj ntawd los cog los yeej tau yom. Ces peb los tiv rau qhov no. Ces peb xav kom ntau peb los phwj qhab naj no na yom. Qhov no yog ua kom dav na, ho phwj qhab naj kom ntau tsob yog qhov no. Ces xws li no yom. Ntau zog lawm los yog tias dav zog lawm ces peb muab kho kom nqaim zog. Peb tso kom zoo nkauj rau na. Kuv yuav paj mas no yom, peb ua piv xam ua kom zoo nkauj xwb. Ces uas yog li ntawd tib no peb yuav ua li cas yom, peb los muab motion tso ua ntej na. Peb los muab motion tso ua ntej. Ces uas peb los nkag rau ntawm motion no, ces peb los motion rau, khij ib teg no ces los khij ib teg no yom. Ces xws li kuv rov qab siv lub no dua yom. Ces kuv tsis av lawm yom, rau qhov tias thaj no nws kuj yog mus kev tau zoo lawm thiab yom. Ces kaw no xwb, kaw no lawm xwb ces uas peb los tso yom, custom button. Ces ka nub qhov no yom, saib seb uas koj yuav mus pes tsawg pua mev yom. Ces xws li kuv yuav li uas 900 no xwb yom. Ces peb tua tawm. Ces ib qho yom, peb yuav tsum pawj timeline no los na. Timeline no los yog qhov uas peb yuav tso koob thaij peb thiaj pub ka nub yom. Hais tias thaij lub thib ob, lub thib peb, thib plaub peb yuav thaij li cas tso li cas mus. Ces yog li no, thib no tau li no lawm yom, tau li no lawm no ces peb uas los rau sab tim no na, los rau sab tim no. Peb los rau ntawm no yom, peb lwaj los pub hauv no na. Ces peb los rau ntawm qhov no yom, qhov qub yom. Swb no kom kawg nkaus na. Ces peb los swb txoj no kom kawg no, peb tso saib saib yom, saib nws mus kev li cas. Pom tau tias nws kuj mus raws yom, tab sis tam sim no qhov uas tsis tau ncaj ces yog nws mus tsis tau raws txoj kab yom, nws tseem tig tib sab xwb. Yog li ntawd peb los rau tim no yom, los rau tim no, los rau ntawm follow path no na. Ces qhov yuav mus raws ces peb tsis tas xiam sij hawm, peb los rau tus vaij no yom. Ces thiaj peb los tso saib. Li no xwb yom. Li no xwb. Ces kuv yuav tso ib qho motion ntxiv kom los txog ntawm no uas nws los sawv no na. Nws los sawv ntawm no yom. Ces peb rov qab los rau ntawm no, los rau ntawm motion no xwb yom. Ces uas peb los rau qhov nws hais lus los yog tias sib tham no, ces los rau ntawm qhov no. Kuv cia kaw lawm xwb yom, kaw lawm xwb. Puas tas kuv tsis nco qab uas ib kuv muab tua laij na yom, muab tua laij lawm. Ces uas txhua txhua zaum peb kaw rau motion peb tsis txhob maj tua na. Peb tsum nco ntsoov na. Tiv li no thiaj laij na yom. Ces los rau no dua. Ces peb los tiv no rau. Piv xam tias kuv yuav kom los txog no nws hais lus no xwb yom. Ces kuv ua li no. Ces thib no peb kaw laib lawm peb mam muab tua nws thiaj li laib na. Yog tias peb pawg los peb kaw kiag peb tua lawm no ces nws tsis tau laib yom, vim tias nws kaw tsis tau laib. Ok, ces npaj no peb yuav tso koob thaij li cas yom? Qhov no kuj yog ib qhov tseem ceeb thiab, yog tias peb yuav ua ib txoj video Lawm txoj nam no yog tias peb tso tsis laib cov koob no no ces tej zaum peb yuav ua tsis laib zoo na yom. Ces yog li ntawd kuv thiaj li muab lub sij hawm los qhia rau peb. Ces li ntawd peb txav tus neeg no los kom ze no yom, saib peb yuav nyiam rau cev twg los yog lub moo twg yom. Xws li kuv yuav li no yom. Kuv yuav li no. Ces kuv xav muab ib lub koob thaij coj los tso kom nws thaij los ploj rau sab no lawm yom. Ces peb mus rau ntawm no, rau ntawm qhov clip no yom. Ces peb los rau camera. Ces uas peb los rau ntawm scene no yom. Kuv yuav muab cov no tua, cov no ntau dhau thiab na, cov ntoo no ntau lawm ces peb muab tua na. Los rau ntawm tree no ces muab tua tawm yom, thiaj li tsis ntau ntau. Ces peb los sau npe qhov no yom, peb yuav tau tso ntau ntau lub yom. Ces yog li ntawd peb yuav tau sau npe ib ob peb los yog tias xis ib xis ob los yeej tau yom. Nyob ntawm yus nco na, kuv tso ua ib yom, lub camera ib, ces enter rau. Ces ua ib qho ntxiv thiab, lub no thiab lub saum no ces tib lub na yom. Nws xau saum no tib si na. Ces qhov tseem ceeb ces peb yuav los siv qhov saum no yom, nws muaj preview thiab switch no yom. Ces yog li ntawd npaj no peb yuav thaij yom, ces peb yuav tsum nco ntsoov los keep rau ntawm no na, rau ntawm qhov switch no yom. Peb los tib tiv no rau na, kom tawm li no yom. Ces peb khij khuam ces peb los rau ntawm camera list no yom, ces los rau ntawm ib no yom. Qhov no ua cas thiaj los qhov no mas uas peb yuav tsum los tso li no thiaj paub tias qhov thaij los ntawm no ces yog lub thib ib yom. Ces dhau ntawm tod peb yuav tau lwaj los lub thib ob thib peb ces ib yam nkaus no thiab. Ces thib no kuv yuav thaij yom, ces kuv yuav tso na, go standby. Tam sim no pom tau tias nws los ploj ntais tod lawm yom. Ces ua ntej tshaj plaws peb yuav uas rov qab thaij ib lub kom uas nws tawm plaws los sab no yom, tawm kiag sab no los li no no ces peb txhob maj kov qhov twg na. Peb mus pawj ib lub koob los dua thiab yom. Ces peb muab sau npe hais tias ob yom, camera ob, enter rau. Ces saum no nws yeej lwaj autonomous thiab na yom. Saum no nws lwaj autonomous lawm. Ces thib no peb yuav los lwaj ib yam li puag ta lub thib ib thiab, peb los tiv rau ntawm no. Peb tsis tiv los lawm, peb khij khuam lawm xwb npaj no yom. Ces nws yuav tawm ib ob los ces peb lwaj rau ob. No yog lub thib ib thaij qhov no yom, kom peb nkag siab li ntawd. Lub thib ib thaij los rau qhov no, ces lub thib ob yuav thaij tawm ntawm sab no los yom. Ces uas peb los kho, peb los kho tig rau. Li no na yom. Ces npaj no peb tso na yom, ces lub koob nws yeej thaij autonomous li lawm. Li no yom. Ces li no ces thib no yog peb xav sim xav saib seb nws puas zoo yom. Teg qhov no los rau qhov no mus teg tawm plaws no ces peb yuav los rau saum no, los rau qhov no peb los tso qhov switch no yom. Qhov no qhov nws peb tias nws yuav qhia tias thaij lub ib lub ob yom, nws yuav nyej ok li ntawd na. Ces peb lwaj no los yom. Ne, pom tau tias txog ntua no nws ploj ntais yom, ces nws tawm plaws tom no yom. Ces yog li peb tso saib, peb tso saib seb puas zoo li peb teeb cia no yom. Tawm plaws li no yom. Ok, ces thib no peb xav tso ib lub yom, tso ib lub ntxiv uas peb yuav mus thaij sab nrad tuaj kom pom nws los pem no los yom, kom pom los pem no los no ces peb ua yam nkaus qub na. Peb rov qab mus pawj ib lub koob los thiab. Pawj ib lub koob los thiab. Ces lub no kuv yuav muab sau hais tias peb no yom, camera peb, enter rau. Ces thib no peb rov qab los ua ib yam qub na yom, los tso ncaj ncaj no na. Ces los khi khuam pais rau qhov camera list no yom, ces los rau qhov thib peb no. Ces thib no peb mam los kho rau ntawm no na, kho ntawm tus neeg no yom. Peb mam los tig li no. Qhov no kuv ua piv xam xwb na yom, yog tias nej ua tiag lawm nej kho kom zoo thiab, nej yuav thaij li cas los tau na, yog thaum nej nkag siab lawm yom, nws yooj yooj yim xwb tsis muaj qhov nyuaj na. Piv xam li no yom, piv xam li no. Ces thib no kuv yuav tso nws los pem los yom. Li no yom. Li no ces thib no nws zoo no yom. Ces kuv xav muab ib lub thaij qhov no tau thiab yom, lub thib plaub thaij qhov no tau ces kuv yuav muab nws zoom los kom ze ze no yom, ces nws yuav piav tes los yog hais lus no xav. Ces kuv rov qab mus muab ib lub los dua thiab. Lub thib plaub ntawm lub no na. Kuv ua xij plaub yom, thiab kuv sau lej plaub no, enter rau. Ces saum no peb nco ntsoov los tiv no na, tiv rau lub plaub no na. Ces peb rov qab los ua li qub yom, los tso ncaj ncaj no ces peb khi khuam ces lwaj li no yom, ces peb mam li zoom los kom ze ze. Li no yom, ces peb tso saib na. Nws yuav zoo no yom. Thib no ces laib na yom, laib lawm. Ces nws yuav hais lus, yuav sib tham, tiam sis kuv tsuas qhia peb tso koob camera li no yom. Ces npaj no peb xav paub tias nws puas laib raws li peb siab nyiam, ces peb los rau saum qhov no yom. Peb los tso qhov switch no yom. Qhov no qhov peb yuav tso saib na. Ces yog li ntawd peb sim yom. Nws yuav zoo no na. Zoo no yom. Lub thib ob, thib peb, thib plaub thaij yom. Ces tam sim no peb yuav xav muab cov camera no nws ua xab xob los yeej tau na yom. Koj xav muab lub no los tso no los nws yeej thaij nws qhov ua ntej yom, nws zoo li ntawd na. Ces peb los tso sim saib puas zoo yom. Li no yom, lub thib peb, txog ntua lub thib peb. Li no, txog ntua lub thib plaub. Li no xwb yom. Li no xwb. Yooj yooj yim no xwb na yom. Yooj yooj yim no xwb. Ces uas pom tau tias thaum nws los no no nws yuav muaj cov koob thaij rau qhov nyob pom li no yom. Li no yom. Lub no yog lub koob na. Ces peb xav muab tua tawm los yeej tau yom. Peb los rau ntawm no, los rau qhov scene no ces peb los tiv cov qhov muag no tawm kom tag yom. Ces nws yuav tsis pom lawm. Li no na. Qhov no yog qhov vib thi thib ib uas tso koob thaij yom. Txawm rau qhov peb yuav tau siv qhov no ntau dua na, rau qhov hais tias peb thaij li no mas nws ua rau neeg saib nws zoo saib thiab nws tsis thuav yom. Ces yog li ntawd vib thi thib ib yom, vib thi thib ob nws kuj siv thiab los yog yom. Yog li ntawd kuv yuav qhia vib thi thib ob thiab. Vib thi ob no ces qhov npe tias uas koj xav thaij tus neeg yom, tib lub koob, siv tib lub koob thaij xwb no xav. Ces nws yuav thaij raws tus neeg pom ib sab pom pob tw, nrab qaum, xub ntiag los li cas xij yom. Ces yog li ntawd peb los muab cov no tua na, muab qhov thib ib no tua yom. Ces peb los rau ntawm camera no, ces peb los delete kom tag nrho yom. Ces thib no peb los rau ntawm qhov no yom. Ces peb los pawj ib lub koob los yom, peb los pawj ib lub koob los. Peb kho zoo li no tso yom. Zoo zoo li no tso na. Ces peb rov qab los rau qhov no, los pawj ib lub koob los na. No, Qhov no vib thi no ces siv tib lub koob xwb no xav yom. Ces peb los lwaj rau ntawm camera no yom, nws lwaj autonomous lawm. Ces peb yuav rov qab los ua ib yam li puas tas na. Nco ntsoov yom, yog peb ua tsis laib qhov no no ces peb yuav ua nam, ua ntawd peb txoj nam nws tsis laib na yom, yuav tsis zoo saib los yog tias peb yeej ua tsis laib. Ces peb rov qab los khi xaib no yom, kom nws tus khi no los tawm qhov no. Ces peb khi khuam tib tid no yom, ces peb khi khuam na, ces peb los li qub yom, los rau lub camera. Ces thib no peb nco ntsoov peb yuav los saum no yom, rov qab los rau qhov no. Ces peb los rau ntawm qhov preview no yom. Kuv yuav a thib npais txog ntawm qhov no thiab. Preview no npej qhov hais tias uas yus yuav saib tus neeg yuav kho ib qhov chaw twg na yom. Es qhov no tsis tau zoo, qhov tod tsis tau zoo, peb los nkag rau qhov no peb yuav los kho nws txhawm rau qhov tsis kev ua txog lub koob na yom. Yog tias nej tso lub koob nej los kho li no yom, los ua no na, los ua no na yom, ces nws yuav kev ua txog lub koob ces thaum nej tso nws yuav tsis tus tus, nws yuav txav mus txav los yom. Ces qhov no qhov switch no ces uas qhov npej tias nws qhia txog tias koj thaij lub no lub tod yom, pib qhov no rau qhov no no xav yom. Kom peb nkag siab yooj yooj yim li ntawd yom. Ces peb los rau ntawm preview no, ces thib no peb pom tau tias lub koob nyob qhov no yom, no ces peb pom lub koob tag nrho na. Peb xam maj pom lub koob thiab tus neeg tag nrho ua ke yom. Ces peb yuav los muab lub koob no link, yog thaij tus neeg no na, ces peb yuav ua cas yom? Peb los tiv ntawm no los tau, ho tsis li peb los tiv ntawm lub koob los laib yom. Ces tam sim no kuv twb tiv laib lawm, ces peb los rau ntawm lub koob tso ncaj ncaj li no. Ces peb los khi khuam ces los rau ntawm qhov link no yom, ces los rau link to, ces los tso ncaj ncaj tus neeg no na. Qhov no qhov peb yuav muab link kom nws thaij tus neeg no xab phob yom. Ces peb keep side tib teg rau. Ces thib no laib na yom, laib lawm ces peb los rau ntawm qhov preview no, ces peb los rau lub camera. Ces thib no laib lawm ces peb yuav tso saib seb nws puas thaij raws li peb siab nyiam los peb ua ntawd na. Qhov peb nyiam na yom, peb kov standby. Tam sim no laib na yom, laib lawm tab sis mas nws tshuav qhov tias nws mus kev tsis tau ncaj yom, rau qhov tias lub koob peb muab txav li ntawd lawm. Tiam sis peb mam li los keb qhais yom. Peb los keb qhais ces peb los rau sab tim no na, los rau sab tim no. Peb lwaj los lawm puag hauv yom. Ces los rau qhov no yom, qhov link no, CC best no na, los rau peb tees nyob rau sab xis sab no. Pom tau tias nws ntau ntau kawg li yom. Ntau ntau kawg li ces peb los yuav qhov saum toj no tshaj plaws yom, no na. Peb los tiv li no rau yom. Peb los tiv li no rau ces peb los OK, OK no ces thib no laib na yom. Puas tas kuv tsis nco qab muab tshwb lawm tom no tab sis peb tso saib seb li cas. Tej zaum yog tom no nws yuav ua tseem qaij qaij na, tseem qaij qaij yom, tab sis mam li kho rau laib na. Yog ntawd yom, tseem qaij qaij ces peb Control Z los yog tias keb khw los laib na, keb khw los laib peb rov qab mus rau qhov no yom. Peb lwaj kom kawg nkaus no los rau OK. Ces thib no na yom, laib lawm. Yooj yooj yim no xwb na. Yooj yooj yim no xwb, hais txog kev tso camera uas nej yuav thaij qhov dab tsi, dab qaum los yog thaij li cas no ces nej ua raws li kuv qhia los ntawm no yom. Nws zoo li no xwb. Vib thi no nws kuj yog ib vib thi tau siv thiab na yom. Tau siv npe uas peb thaij deb deb es peb tso los es peb thaij mus kev los yog peb xav pom sab twg tuaj los tau na yom. Ces nws zoo li no xwb, hais txog kev tso camera yom. Ces hais txog kev tso camera nyob rau daim clip no no ces kuv tsuas qhia peb los xaus li no xwb na yom. Tsuas qhia los xaus li no xwb, yog tias ib txhia phooj ywg ho tsis tau nkag siab no los kuj ho sib sib nug, sib nug mam li sib qhia kawm ua ke mus na. Ces ua tsaug ntau rau peb txhua leej txhua tus thiab na yom.